Хәылбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Ииуни 13 рзы адунеи аҿы иазгәарҭон жәларбжьаратәи аҩра амш. Ҳара ҳтәылаҿы ари аныҳәа 7 шықәса инеиԥынкыланы иахаҵгылоит. Сынтәа иласу атлетиказы иаарту аицлабра шымҩаԥысыз ҳзеиҭалҳәоит Асида Саӷариаԥҳа. Аҩразы аолимпиатә мшы ари адунеи ахьынӡанаӡааӡо имҩаԥыргоит ҵлаброуп. Иара аолимпиатә хәмаррақәа ирылалеит 1984 шықәсазы. Амҽхак ҭбааны имҩаԥысуеит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы. Ҳтәылаҟны иласу атлетика амш ныҳәа азгәарҭо иалагеит 2011 шықәса инаркны. Убри аҳәаақәа ирҭагӡаны аҿар адаԥхьаланы ари амҩаԥгатә еиҿыркаауеит есышықәса. Аԥсны иласу атлетиказы амҩаԥгатәқәа реиҿкаара лассы-лассы ахаҵгылара алҭоит Аԥсны аспорт азҟаза Лолита Назарс. Цель этих соревнований преследуется такая: привлечение детей к занятиям спортом и ведению здорового образа жизни. Проводим все возрастные группы. У нас в прошлом году даже участвовали двухлетние детки. И мы уже и включаем с прошлого года и ветеранские группы, вплоть до неограниченного возраста. Конечно, это сложно, но потихонечку мы привлекаем, объясняем, разговариваем. В этом году, я надеюсь, сейчас и у нас и родители будут принимать участие. Иазгәаҭатәуп иаарту аицлабра есышықәса аҳәаақәа шарҭбаауа. Уажәы араҟа рҽаладырхәит 130-ҩык аспортсменцәа. Иҳаҩсыз ашықәсазы акәзар, иалахәын 27 қалақь рҟынтә аҿаррацәа. Иара убас аԥсшьара ҳәа арахь иаауа ауааԥсыра ирылшоит ари аиндаҭлара рҽаладырхәырц, убас ахәыҷы инаркны аду иҿынӡа. Насгьы дара хаҭала арахь ааԥхьара рырҭоит уи аиҿкааҩцәа. Алахәылаҩцәа еиԥхныҩлан 100, 200, 600 метра рҟынӡа. Аиԥылара аартхеит зегь раасҭа иқәыԥшыз ахәыҷқәа рыла, дара зегьы афиниш аҿынӡа аԥхьа инеиуа ҳәа ргәы хыҭхыҭуан. Убас Аҟәа ахаҭарнак илиршеит 100 метрак рҿы зегьы раԥгара. Я первый прибежал на 100 метров. Мне очень понравилось, я очень волновался. Соперники очень были сильные. Но я вспомнил, как я быстро бегу, и прибежал первый. Раԥхьатәи зшьаҿақәа аспорт ахь еихызго ахәыҷқәа рҭаацәа рыцны иааит аицлабрахь. Дара ирҳәоит аспорт мҩаԥгатәқәа изызҳауа аҿар рзы ишыцхыраагӡатәу. Даараӡа ибзиоуп абри аҩыза Аԥсынра ахәыҷқәа рзы аицлабрақәа ахьыҟарҵо, ахәыҷқәа рхы ахьаладырхәо, адәахьы иҩлар аасҭа акы иаҿызар еиҳа еиӷьуп, еибабаларц, еицәажәаларц абарҭ рҩызцәа аҭыԥқәа рҿы. Аҟәа ахаҭарнакцәа аԥхьагылара аадырԥшит. 80 метра аҩраҿы 14:86 секунди рыла афиниш аҿынӡа дааит Адель Акуциа. Аҷкәынцәа рыбжьара 15-и 4 секундки рыла Сабрин Анба. 100 метрак рҿы Ирена Ӡыӡыриаԥҳа, 16-и 90 секунд рыла, 15-и 68 рыла Даниил Делба. Иара убас еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рыбжьара Диана Аҩӡба, Алан Кардиогли, Анастасиа Самсонова, Валерия Кокоскир, Константин Паньшин. Я сегодня бегал 200 метров, пробежал за 29 секунд. Я прибегаю первым каждый раз. У меня это хорошо получается. Это даёт мне уверенность и силу. Аспорт аветеранцәа рыбжьара рҽаларкаауеит Сергеи Раздобудько, Светлана Зубахина, Лолита Назарс, Роберт Џьавеликиан, Анна Шахбазиан. Зҽалазкааз аспортсменцәа зегьы иранашьан аиааиратә ҳамҭақәа. Асида Сагариа, Беслан Чхинџьириа, «Аспорт адунеи». Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа, ҳаиасуеит анаҩстәи атемахь. 13-тәи ареспубликатә спартакиада апрограмма инақәыршәаны мызкы имҩаԥысуан, убри аамҭа иалагӡаны еилкаахеит еиҳа алҵшәа бзиа аазырԥшыз акоманда. Уи аҳҭнықалақь еизго ашкол хәыҷқәа ракәхеит. Аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит Гагра ахаҭарнакцәа, ахԥатәи Очамчыра. Иара иалахәызгьы Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҟынтә еизго ашкол хәыҷқәа ркомандақәа ракәын. Иазгәаҭатәуп 13-тәи аспартакиада алахәылаҩцәа 1000-ҩык рҟынӡа ишынаӡоз. Ари амҩаԥгатә есышықәса аҳәаақәа арҭбаауеит, ашкол хәыҷқәагьы ирзаԥҵахоит иҿыцу аспорт хкқәа. Урҭ еиҳараӡак аолимпиатә хәмаррақәа ирхыԥхьаӡало хкқәоуп. Аспартакиада еиҿкаан Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аԥшьгарала. Сынтәа имҩаԥысуаз аспорт хкқәа даара иаҳнарбеит ахәыҷқәа рыҩаӡара шҳарку. Аспартакиада апрограмма иаламкәа имҩаԥысыз аицлабра, ахыци ахампали рыла аицлабра ахәыҷқәа даара азҿлымҳара арҭоит. Убри ҳәарада иалаҳгалоит уи. Уи иара аԥсуа милаҭ хәмаррақәа аҟны ԥшь-спорт хкык ыҟоуп. Ари хазы иалаҳгалоит. 13 спорт хкы рҿы ашкол хәыҷқәа рбаҩхатәра аадырԥшуан, аха зегь раасҭа зҿлымҳара зырҭаз аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа ракәхеит. Уи иааиуа ашықәсазы аспартакиада ихыԥхьаӡалахоит. Аслан Ҭаркьыл иҳәеит, сынтәа ҳара ишаҳбаз ала, ашкол хәыҷқәа рԥышәа акырынтә иазҳаит, уи зыбзоуроугьы дара рзыҟаҵаҩцәа роуп ҳәа. Аспартакиада аҟны есышықәса Гагра раион еизго акоманда аҩбатәи аҭыԥқәа ааныркылоит. Уи ҟазҵо ҳәа сгәы иаанаго, дара азыҟаҵацәа абри аҭыԥ, абри аус иазнеиуеит ишахәҭоу еиԥш. Уажә ҳара ҳалгеит, аха реихшьаалақәа ҟаҵахоит Аԥсны аҵара аминистрра иааиуа аколлегиаҟны, аилатәараҟны абри ҳахәаԥшуеит, ҳцәажәоит. Аспартакиада алахәылаҩцәа зегьы аҵаратә процесс хыркәшахаанӡа аԥышәарақәа аҭаны ареспубликатә еиндаҭларақәа рахь иаашьҭын. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ахьӡала зҽалазкааз еизго акомандақәа зегьы иранашьан аиааиратә ҳамҭақәа. Иааиуа ашықәсазы 14-тәи ареспубликатә спартакиада иалагалахоит 14-тәи аспорт хкы. Асида Саӷариа, Леон Адлеиба, «Аспорт адунеи». Ашьапылампыл азы Аԥсны ахраҿы агаразы ахԥатәи аикәшара мҩаԥысуеит. Уаҟа 10 командак ршьапылампыласыҩцәа рхы ԥыршәоит агәыԥ алҵразы. Уи аамҭазы ҳтәыла аанҭаҵа иҟоу ашьапылампыласыҩцәа рықәҿиарақәа зеиԥшроу шәзеиҭаҳҳәоит. «Луч Энергиа» аҟны жәылаҩыс ихәмаруаз Дмитри Кәарҭаа «Нефтехимик» акомандазы дыхәмаруан аҵыхәтәантәи аамҭазы, аха уажәы иара уи аклубгьы аанижьит. Дмитри Кәарҭаа шықәсык дыхәмарит «Луч Энергиазы», иагьымҩаԥигеит 10 хәмаррак. 23 шықәса зхыҵуа агәҭантәи ахьчаҩ Сандро Цәеиба дышқәыԥшугьы имаҷымкәа ашьапылампылтә клубқәа иԥсаххьеит. Уажәгьы «Крылья Совет» азы асезон азбжа дыхәмарны иаанижьуеит. Иара «Динамо Санкт-Петербург» аҟны ахәмарразы ҩышықәсатәи аиқәшаҳаҭра инапы аҵаҩит. Канифа ажәабжь ҿыцқәа. Кабилаа реизга ҳәа акоманда ҿыц Канифа иахыԥхьаӡалахеит. Кабилаа ари Алжир аҩадахь иқәынхо жәларуп, аха реиҳараҩык Франциа инхоит. Акабилцәа рхатәы бызшәеи аҩыреи рымоуп, динла имсылманцәоуп. Урҭ рхылҵшьҭрақәа еиуеиԥшым афранцыз лигақәа рзы ихәмаруеит. Иаагозар, еицырдыруа Бенземеи Зидани кабилцәоуп. «Арсенал» ашьапылампылтә клуб аизгарақәа ирылагеит. Уаҟа ихәмаруа Анри Ҳагәышь аԥсшьара мшқәа Аԥсны иқалақь гәакьа Гагра ихигеит. Иажәақәа рыла, иҳаҩсыз асезон уи иаҟара ирықәымҿиеит, убри аҟынтә имчқәа зегьы еизганы ахәмаррахь дхынҳәуеит гәалаҟазаара бзиала. Раԥхьаҟа ишьҭоу ахәмаррақәа рҟны рхы бзиан иаадырԥшуеит ҳәа агәра ганы дыҟоуп. Шәача имҩаԥысуаз пауерлифтинг азы аиндаҭлара иалахәын Аԥснытәи аспортсменцәагьы. Уаҟа дара еиуеиԥшым ақәратәи акапантәи акатегориақәа рҟны аԥхьахә ҭыԥқәа рыманы ихынҳәит. Убас ианы аштанга аҵгәараҟны актәи аҭыԥ аҽаԥсеитәит Николаи Староженко. Иара 157,5 кьыла зкапануа аштанга шьҭихит. Иара иашьеиҵбы Пиотр Староженко аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Пауерлифтинг аҟны акәзар, уаҟа актәи аҭыԥ аҽаԥсеитәит Саид Лорҭкепаниӡе. Гәдоуҭа аҭыԥҳацәа рыбжьара жәларбжьаратәи анапылампылтә турнир хацыркын, уаҟа рхы аадырԥшуан аа-командак. Атурнир аспорт аҟны зџьабаа рацәаз Леонид Аргәын игәалашәара иазкын. Аԥсны аспорт азҟаза асовет Еидгыла хәынтә ачемпионра зухьаз, адунеизатәи ауниверсиадаҿы аџьаз медал иаԥсахахьаз Леонид Иснаҭ-иԥа Аргәын ихьӡала еиҿыркааит анапылампыл азы жәларбжьаратәи аиндаҭлара. Асовет Еидгыла аамҭазы анапылампыл аҿиараҿы еснагь ахаҵгылара азҭоз еицырдыруаз уаҩын Леонид Аргәын. Аицлабра иалахәуп аҭыԥантәи акомандақәа ԥшьбеи, Ҳаладатәи Новгород, Липецк, Ростов рнапылампыласҩцәа. Аспорт азҟаза иқалақь гәакьаҿы еиҿкаау амҩаԥгатә есышықәса акомандақәа адыԥхьаланы иҳамҽха акыр ҭбааны амҩаԥгара хықәкыс ирымоуп аиҿкааҩцәа. Даара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иахьа абри аицлабра абраҵәҟьа имҩаԥызгаз. Сгәы иаанагоит, ари нахысгьы иҵегьы ацхыраара ҟалап ҳәа, насгьы есышықәса абри атурнир иҵегьы аимҽхарақәа иаҳа идухап ҳәа, ацхыраарагьы иаҳа иоуп ҳәа. Атурнир аартрахь иааит Аԥсны абаҩрцәеи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахаҭарнакцәеи Гәдоуҭа аспорт аҟәша аиҳабацәеи анапылампыл афедерациа ахадареи Леонид Иснаҭ-иԥа иуацәеи. Атурнир алагамҭазы еиҿкаан акәашаратә қәгыларақәа. Аицлабра хыркәшахоит рашәара 22 рзы. Атурнир иалахәу аҭыԥҳацәа зегьы хықәкыс ирымоу актәи аҭыԥ агароуп, асасцәа ирҳәоит уажәнатә аҩызцәа шдырҳаз, аицлабраҿгьы макьана дара аԥыжәара ааныркылоит. Мы, да, впервые, очень долго ехали, но нас хорошо приняли, и с девочками познакомились уже как-то. Всё нравится. Ну, мы будем стараться, мы хотим, ну, занять, постараться первое место или войти в тройку лучших. Асида Саӷариа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, «Аспорт адунеи». Иацаҳҵоит ҳапрограмма, џьаргьы ииашәымган. Рашәара 22 инаркны 26-нӡа Нижегородск иахьаҵанакуа Кстово ақалақь аҿы имҩаԥысит астолб қьаҭ азы иаарту Алада Европа аԥхьахә агаразы аицлабра. 450-ҩык злахәыз аиндаҭлара иаҭааит Аԥсны еизго акомандагьы. Иара убас Казахстан, Молдавиа, Китай, Белоруссиа рхаҭарнакцәа. Аԥснытәи иалахәын Ерика Кәарҷиаԥҳа, Ҳанифа Вуԥҳа, Биета Рышԥҳа. Азеиԥш еихшьалақәа рыла быжь-командак ахьықәгылаз ҳаԥкьаҭасҩцәа ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит. Хаҭалатәи аиԥыларақәа рҿы Ерика Кәарҷиаԥҳа 12 еиԥылара рыҟны қәҿиарала дықәгылеит, афинал бжаҟны еизго Урыстәылеи Китаи рыԥкьаҭасҩцәа ааҵырханы актәи аҭыԥгьы аанылкылеит Аԥсны еизго акоманда азыҟаҵаҩ Беслан Карчаа. Уажәы акорреспондент Асида Саӷариаԥҳа иаҳлырдыруеит дзиудо азы иреиҳау жәларбжьаратәи атурнир шхыркәшахаз. Аҟәа ихыркәшахеит адзиудо азы Аԥсны ахраҿа зыхьӡу 10-тәи жәларбжьаратәи атурнир, уи иалахәын 23 команда, Урыстәылатәи, Аԥснытәи, Донецктәи уҳәа 412-ҩык ақәԥаҩцәа. Адзиудо азы атрадициатә турнир аиҿкааҩцәа Аҟәа ақалақь Ахадареи аҿареи аспорти рзы аилакеи Аԥсны адзиудои асамбои рфедерациеи, иара убас Аԥсны абаҩрцәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгарала. Этот турнир у нас знаковый для дзюдо. Мы проводим его один раз в году, международный турнир. Количество участников постоянно растёт, и мы надеемся на то, что через несколько лет мы станем одним из самых больших турниров в Абхазии. Азеиԥш еихшьалақәа рыла аԥсуа уарҳал аҟны алҵшәа бзиа аадырԥшит аҭыԥантәи акоманда. Дара ахьтәы медалқәа 14 роуеит, аҩбатәи Ҟарачы-Черқьеск, урҭ ахьтәы медалқәа 10 адырҳауеит, Адыгеиа ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит. Ну, для нас это соревнования новые. Наши ребята здесь приехали, в том числе и я, как председатель федерации, по приглашению Михаила Рамзановича приехали первый раз. Это всегда были соревнования хорошего уровня. Участвовали команды бывшего Советского Союза, такие как Украины, Молдовы. 2005, 2006 шықәсқәа рыбжьара 26 кьыла иҟаз Нестор Бжьаниа актәи аҭыԥ ааникылеит. Еиуеиԥшым акапантә категориақәа рыбжьара аԥхьахәтә ҭыԥ иаԥсахеит Сурен Фиданиан, Каха Мезхиа, Арсен Чиликиан, Ипполит Ахәбардиа, Лука Кәарцхиа, Мераб Лакрба, Армен Малхасиан. Организовали хорошие соревнования, сделали хорошие призы и соревнования на высоком уровне. Я хожу 8 лет на дзюдо, я уже знаю, что такое Кубок Абхазии. Я не раз на Кубке Абхазии участвовал, и это очень крепкое соревнование. Аҭыԥҳацәа рыбжьара Мариам Закараиа, Роза Агәман, Есма Быҭәба, Валериа Гәынџьиа, Каринэ Шариан, Гаинэ Петикиан. Атурнир ахыркәшара анаҩс аспортсменцәа зегьы хәымштәи аҵара-еизырҳаратә еизгарақәа мҩаԥыргеит. Асида Сагариа, Михаил Братухин, «Аспорт адунеи». Ԥхынгәымза 2 рзы Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҟны имҩаԥгахоит Аԥсны Ахада ихраҿы агаразы жәларбжьаратәи аиндаҭлара. Аиҿкааҩцәа иаҳзеиҭарҳәеит сынтәатәи апрограмма зеиԥшрахо, иара убас ҷыдала ааԥхьара змоу асасцәа азусҭцәоу. Ари аицлабра жәларбжьаратәи ҳәа ахьӡ ахҵаны хышықәса ҵуеит имҩаԥыргоижьҭеи. Сынтәа уи иалукаартә еиԥш илахҿыххоит ҳәа азгәарҭоит аиҿкааҩцәа. Ааԥхьара рымоуп хыԥхьаӡара рацәала аҳәаанырцәтәи аҽыбӷаҟазаратә клубқәа. Уи адагьы аусмҩаԥгатә зегьы шиашоу ицо аефирала Урыстәылатәи аҽыбӷаҟазара иазку аканал «Конный мир» ала ауаажәларра идырбахоит. Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә федерациа ахада Аслан Камлиа аҽыбӷаҟазаратә ныҳәахь имҩахыҵуа ахәаԥшыҩцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит. Аҳәара ҟасҵоит ауаажәлар, аԥсуаа абни Аԥсны инхо, шәызегьы шәхаҵкы сцааит. Абриаҟара абас иԥшӡаны ихмҩаԥаҳго, хәыҷынӡарак алеишәа ҳҭахуп, хәыҷынӡарак аизыӡырҩра ҳҭахуп, хәыҷынӡарак ара атәы милаҭгьы даара ирацәахоит, аԥсшьацәа рацәахоит, егьи асасцәа рацәахоит, хәыҷынӡарак ҳнеихәаԥшы-ааихәаԥшны, пату иқәҵаны, абри ҳаԥшӡарақәа хәыҷык идҳарбаратәы абас аҳәара ҟасҵоит. Иазгәаҭатәуп аԥхьахә ҭыԥқәа зго рзы миллионла аԥаратә ҳамҭақәа шырзыԥҵәоу. Уи зыбзоурахаз еиуеиԥшым акомпаниақәа иҟарҵаз аспонсортә дгылара ауп. Аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит ас еиԥш аспорт хкқәа ацхыраара рыҭара раԥхьаӡа инаргыланы аҿарацәа аинтерес дыркра ишазырхәо. Спонсор ҳасабла, Кәафонаа роума, Мобаил роума, ацхыраара ҳазҭақәоу егьырҭ, аҽыбӷаҟазара спорт афедерациа наҟ анҭыҵ, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿынтә иҟоу рызегьы нас, ацәгьа еиԥш ҳазегьы ҳаидгыланы, ацхыраара ҳҭоит, аҽыбӷаҟазароума, егьырҭ аспорт хкқәа роума, ҳара ҳазқәу амҩа аҿар аспорт рҽазыршәара азыҳәан. Убас еиуеиԥшым аспорт хҭысқәа идҳарбо, имҩаԥааго зегьы зыбзоуроу убриоуп. Аԥсны Ахада ихьӡала аҽырҩрақәа рзы апрограмма еиҿкаауп ҩаӡара ҳаракыла. Аҽыбӷаҟазаратә ныҳәа аартраан асценаҟны иқәгылоит акәашаҩцәеи ашәаҳәаҩцәеи. Аҽқәа змоу зегьы ахалархәразы арзаҳалқәа шьҭарҵарц ахәҭоуп. Асиа аҭаҩра мҩаԥысуеит ахәаша асааҭ 4 рзы Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҟны. Ԥхынгәымза 2 рзы Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҟны имҩаԥгахоит Аԥсны Ахада ихраҿы агаразы жәларбжьаратәи аицлабра. Апрограмма иалоуп аԥсуа жәлар рҽырхәмаррақәа. Аиндаҭлара алагоит асааҭ 10 рзы. Ааԥхьара шәымоуп агәаҳәара змоу зегьы. Абри ала уахатәи ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳаибабоит иааиуа ахашаҽны. Абзиараз!